Yarın büyük gün yani. Biz sizinle daha önce tanıştık mı? Το σχέδιο μπαίνει σε εφαρμογή. Çok sevdiğimi biliyorsun öyle değil mi? Kendine dikkat et. Tamam canım, merak etme. Allah seni bu sefer de kurtarabilecek mi bakalım? Ένα πάτημα ενός κουμπιού και... Στα δίχτυα του πεπρωμένου. Σήμερα στις 7 παρά 20.